Let us pray the Novena de Santo Niño. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Opening prayer. Please all kneel. O Holy Infant Jesus, our dear Santo Niño, behold us prostrate at your feet, imploring your blessing and assistance. We firmly believe in your goodness, your love, your mercy. We also know that the more we honor you, the more you will bless us. Remember that you have told us to ask, to seek, and to knock at the door of your infinite mercy. So it is with the greatest confidence that we kneel before you today. Teach us how to ask that we may find. Be pleased to listen while we knock, O divine Infant Jesus, and open your loving heart to our trustful supplications. Amen. O holy and divine child, and still the great omnipotent God, through your boundless mercy, we offer our intentions we earnestly ask for in this novena. O holy and divine child, hear our prayers and grant our petitions. O Lord, you have said, ask, you shall receive, seek, and you shall find, knock, and it shall be opened to you. Lord, we knock, we seek, we ask that our prayers be granted. O Lord, you have said, all that you ask of the Father in my name, he will grant you. Lord, we humbly and urgently ask your Father, in your name, that our prayers be granted. O Lord, you have said, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass. Lord, we beg you to hear our prayers and grant our petitions. Novena Prayer. O sweetest Infant Jesus, we adore you and love you. We thank you for the graces we will receive in this novena, and we are confident that you will hear our earnest prayer. Increase our faith, our hope, and our love. Teach us to be faithful to you in every circumstance of our lives, and keep us from all the occasions of sin. Knowing that you are faithful to all your promises, we are certain of receiving your priceless blessings every time that we honor you. Inspire us, ask for only those graces which are in keeping of your divine will. As we humbly and confidently present to you our earnest petitions, open the door of your merciful heart while we knock with faith and confidence. Remember, sweet Infant Jesus, that you give whatever we ask in your name. Now, relying upon your infinite goodness and promises, we hope to obtain the pardon of our sins, the help of your grace, and life everlasting. All this we hope through your divine merits, O Jesus Christ, my Lord and Redeemer. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us always from evil. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us always from evil. Amen. O holy Infant Jesus, our dear Santo Niño, have mercy on us and bless us. Concluding prayer and blessing, please stand. Almighty God, your only Son, begotten from all ages,
humbled himself as a child in Nazareth, and became subject to Mary and Joseph. Grant that we may learn from his example to embrace your will in all things, holding fast to the dignity of all, and serve our lowly brothers and sisters with open hands and gentle hearts. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. May the divine assistance remain with us always. Amen. May the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. And may the blessing of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit descend upon us and remain with us always. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good evening po.
Maya pabegi po kekongan. Kaniting banal a kapag masusyan, yabe tala po karing katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Paraking kapasalamatan ng Godofredo Ibarra at Carla Camagay. Paraking kebaitan ng Bernice Gabriel David. Paraking anibersaryo ng kasal dari Melchor at Feli Ebreo. Paraking espesyal na intensyones dari Emeline Guevara Angeles, Rachel Ann Tolentino, Maribel Mandelia, pamilya ng Mr. and Mrs. Lenin Malang, Marie Cris Paldeng, Daryl Francis Sanchez, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, Leila Abiog, Evelyn Candelaria, pamilya ng Nida Urquico, Trina D. Yazon, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitui, Catherine Paldeng, Rica D., pamilya ng Yolanda Ramos. Paraking malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Reverend Father Francis Dizon, Reverend Father Reynaldo de la Cruz, Reverend Father Israel Garica, Merla Mangalus, Cherry Cacnyo, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Olga Mangalus, Josephine Falapox, Demetrio Simon, Pio Cesario Pingul, Felipe Buan Jr., Emmanuel Manny Buan, Arnel Buan, Camila Buan, Jesus Navarro, Joel Redoblado, Justin May Ramos, Anwil Rafael Sampang, at ding sablang kapatad tamong masakit. Paraking alanganggang kapaynawan daring kapatad tamong mayangunabye, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Pampilo Masangkay, Manuel Tonyo, Mark Louis Tonyo, Juanita Alagason, Marian Ocampo, Gaudencio Morales, Jeremias at Natividad Lacson, Maria Pamintuan, Onofre Villanueva Sr., Lorenzo Diaz, Placida Bansil, Ricardo N. Corazon Manyalak, Hener Ramos, Alegria Miranda, Esther Gangcuangco, Said Teti, Felicidad Mesina, Angelita Jaudita, Simeona Manansala, Leriano Bernas, Lucila Bernas, Antonio Lusung, Estrella Tejuco, at ding sablang kaladwaking purgatorio at detang alanang makaganakapapakarelo. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ning balang metong kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kekatamong ganaganang frontliners.
Ding tawong banal, lumabong lang kalupa ning palmera. Mangaril karing dutong amitanam, king tuknanga ning Ginoo. Lumabong lang kawangis daring dutong asedro ning Lebano. Anding meto nga pamilya ning Diyos, mitipon-dipon tamungan, king lagyo ning ipa, ampuning anak, ampuning banali Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutamong Jesucristo, ing lugod ning Diyos, ating pamakiyagom ning banali Espiritu, manatili asanang parati kay kayungan. At kaya ka, antimurin. Kakaluguran king mit mong kapakumbaban at king katahimikan na rin kay katamong pilubluban, ganakantalangin at sisyan ning sablata mong kasalanan, at aduan tamo king Ginoo ing kayang kapatawaran, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal na misteryo. Ginoong Jesus, pakayapan mo ring sugat ning palpikasala at ning pamisagsagan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoong Jesus, dinatangka, ban pakikasundo mo kami king metong at king iba. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoong Jesus, mamilatan ka para kay kami, harapan ng iba mo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatao na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalagin tamo. O iba ming mayupaya, pakiramdaman mo rin kay kaming panalangin. Sopan mo kayang makabalo, king kay kang kapurian, at ganap kaniti king mitmong tetagan at kasalpantayanan. Itingan po aduan may king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Pamamasang iba't king sulat, karing Hebreo. Manatili pa hanggang eni, itang pangako na ning Diyos, tungkol king pamaglub at pangaras, king lugal ning kapainawan, asasadyana. Inya, mingat tamo, pota at inke kayo, amay pagkaitan, king pangakong ita. Uling kalupa ring pipumpunan tamo, dimdamtaya mo naman, ing mayap abalita. Dapot, ila, ere pinakabangnan, ing amanong dimdamda, uling era peniwalan. Dapot, itamong ating kapaniwalan, itamo ring milub, king lugal, ning kapanawan, agpang king sinabi ng murin ning Diyos. King kamwako pinyumpa kula, kapilan man, ela milub, king lugal na ning kapainawan, asidya ko karela. Sinabi na iti bistaman dingkeyang dapat, mayari nala, kanita pang lelangena, ingyato. Uling king metong ng dake ning kasulatan, atin kanini ing masasabi, tungkol king kapitong aldo. King kapitong aldo, pepainawaya ing Diyos, king sablang dapat na. Itimurin ing mababanggit pasibayo, kapilan man, ela milub, king lugal na ning kapainawan, asidya ko para karela. Inyasa, pigisanan tamo ing sablang agyo tamo, batang milub at manakit kapainawan, king siping na ning Diyos. Ninuman sa kay katamo, eya makyapos king paman niya lang sangda, ban eya mi pahamak,
kalupara. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Dalita pakibat, ing pakibat tapo, eyo kakalingwan ing depat ning Ginoo. Eyu kakalingwan ing depat ning Ginoo. Itang sablang dimdamtana at abalo, at turura daring pipumpunan tamo, tamo sukat lilihim karing ke katamong palipi. Nune, sukat tamong ilipat at sabyang karing tutuking dayi, ing sikanan ning Ginoo, at ding makapagmulalang bage, akeyang depatan. Eyo kakalingwan ing depat ning Ginoo. Kanita abalo dala naman, ding tutuking day, at pati na ring paintungol apalipi. Ilaman, itururo ka ring maging anak da, kanita king Diyos, ibilira ing tiwala ra, at ing dapat ning Diyos, kapilan man, era kalingwan. Nune, tupad lang parati, king keyang kautusan. Eyo kakalingwan ing depat ning Ginoo. Kanita ela mangari, karing karelang pipumpunan, king Diyos, ela maging masya sa buntok, at lahing mapaglaban, lahing matatag manalig king Diyos, lahing manatiling tapat kaya. Eyo kakalingwan ing depat ning Ginoo. Talakad tapo ban parangalan ning maya pabalita. Alleluia. Ah, Alleluia. Ah, Alleluia. Alleluia. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, eko sa magsyas a puso. Alleluia. Ah, Alleluia. Ah, Alleluia. Alleluia. Ing Ginoo manatili yagay kayo, Ekaan kimurin. pamamasa king maya pabalita, agpanggang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Kalapas na ring mapila na yaldo, may balik Jesus king Capernaum, at may kalating balita, king iya at king bale, inya may tipon laring tutong dakalataw, sasabihan da pa, may pagyu ang yang tulid na ning bale. Kabangaralan ng Jesus ding tao, detang deing metong, aparalitikong bubuat daring apat akataw, alapit kang Jesus uli ning keraklan daring tao, inya, bikbak ding bubong ning baleking tulid na. Inyang meka busbus na lang pidalana na bebare, ing pagkeran anong nuya makakera ing paralitiko. Inyang ikit ng Jesus, ing maragul dang kasalpantayanan, sinabi na king paralitiko, Anako, may patawaran la, ring kasalanan mo. Ding mapila na eskriba, apakaluklok ka rin nga raking lubda. Bakit makanya niya sasabihan ng taong ini? Kalapas tanganan king Diyos yan ha. Ewari ing Diyos mong bukod, ing malyaring mamatawad kasalanan. Tambing ng balong Yesusing at tsuking pilubluban da. Inya nga nakarela. Bakit mimisip kayong makanyan? Isa ning mas mayan sabyan king paralitiko. May patawaran la ring kasalanan mo? O ing sabyan kaya, talakad ka, idalaming kay kang pagkeran, at saka ka lumakad. Patutuanan ko ngeni kay kayo, king keti, king yatu, ing anak ning tao, at inyang upayang mamatawad kasalanan. Nga naging paralitiko, talakad ka, idalaming kay kang pagkeran at muli na ka. Kingakakit daring sablati na lakad ya kanita mo rin paralitiko, binwat neng kayang pagkeran at mekoya. Me nga pamulalala, langanding at mo lang minye kapuriyan king Diyos. Ngarang sinabi, kapilan man eta pa ikit, ing antikaniti.
Pagamalan kong bininyagan ng mayap ng balita ng kagatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabengi po, kay kayong sabla. Maya po amo. Nung napansinan niyo po, karing sunod-sunod tamong aldo, karing aldo tang misa, may yakit kaniting malinong-malino, ing metong karing misyona ng Ginoong Yesus. Maliban po king misyon apaman noruna o pamanaral na, malino po karing aldoldong ebanghelyo tamo, karing may labasan na yaldo, ang ganang ngeni, ing metong ng misyon pami pakayap, karing tao. Po? At tatandaan niya pa po, ing ebanghelyo tamo kapilan pa mo nung ay kumagkamali niyang Miyerkules. Inyang sinabi de kaya, ing katuwanga ng Simon Pedro, masakit ya. Sino panay ning Ginoo? May yuluya iting matwa, kinayap ya, king lagnat na. Napo naman nung atatandaanan nyo, itang tao ng ating lepra, the leper. King kapamilatan na mo rin po ning kasawpana, ning Ginoo, king kapamilatan ning misyon, pamipakayap na, itang taong ating sakit a lepra, kinayap ya, mi paldan niya. Ang gaman ngeni, malinoya po. King kay katamong ebanghelyo, king kay katamong pamamasa kaniting aldo, ing pepakayapa na naman ning Ginoo, yapin po, itang masakit na tao, paralitiko. Paralitiko, mi paldan niya. Nepo. Agpang po, king komentaryo nga basa ko, ita po kanong paralitikong misaupan king kay katamong ebanghelyo, kaniting aldo, ita kanong kinayap, mipaldan at tao, itang paralitiko, at nepo kanu king karagul kapasalamatan, karetang apat akatawong mamwat kaya. Ban kanita kang Jesus, milapit ya, ating kapag nasana, mipaldan niya. Nung lawan niyo, nung itamong paralitiko, nung iyamong dili, naadaling kayang sarili, kingarapanan ng Ginoo. Pero uling kailangan ng kasawpanda, ringaliwang tao, king kapamilatanda, retang apat akatao, ing kapag nasana, miyabye kaya. Ing kapag nasanang kumayap ya, mayuluya, mi pagkalub kaya. Ing kapag nasanang mipaldan niya, iya, ing binyay ng Jesus, kaya. At iti uli na ning malalam dang kasal pantayanan, king hapong Ginoo. Ako po manwala ko, wariyating kasebyan nga na, no man is an island. Tamo magdili-dili kaya tiking yato Atin tamong kayabe. Nepo. Atin tamong kayantabe. Aliwa mo ikang diling mabibye kaya tiking yato. Ating kang kaparang tao. Ating kang kalupang tao. Ating kang kapatad at tao. Inyapin po potang mangailangan lang kasopan deti. Sana susopan talareti. Pansinan niyo po. O namong king mabilog ka obal, kaya king side ng kay katamong parokya. Linisan me, palisan me, kang dili agyum ya. Alime, pagal ka. Pero nung dakal kayong kikimot, gugusal, maglinis, agad-agad mayari, ing nano manglilinisan nyo, ewari. Makanyan mo naman po, king kay katamong ebanghelyo, nga kupin kay kayo. Nung itamong parilitiku, naagyong idalaing sarili na, kang Jesus, king keraklan daring tao, king kaurasan na ita. Dapot king kapamilatanda, retang apat amig malasakit kaya, itang kapag nasanang kumayap ya, may paldan niya, may pagkalo kaya. At nako po king kaswelo nanding abak. At may tagkil ko kapanamdaman, karingadwang mig-text ka na ako. Mumuna, ing meto nga parokyano, tamo kaya ni king St. Jude, pasalamat ya ka na ako among, dakal pong salamat, king prayers you, may kahuloy na ako po bale. So isipan ko, okay na, cleared na. Iting tao, thank you Lord nga ako. Ing naman pong metong pang mig-text ka na ako nga na, among dakal pong salamat kay kayong kapatad apari. Among dakal pong salamat kay kayong kakaluguran kapatad apari. Okay na ako po, masalese na ako po. Nung ikang diling mga di, damdamanan ng Diyos ing kay kang pangadi. Pero nung dakal laring mga di, itang kapag nasanta mo, ewari, agad-agad may papakibatan niya, ban kanita, ipagkalub na.
Itamongan po, ne po, sana may papanalangin tamo king metong at metong. Aliwa mo ing sarili mo, iya sanang sikaso mo, o iya sanang paulagan mo. Sana sikaswan mo la rin, pakibalak mo la rin, ding kalupa mong tao, karing panalangin mo. Bakit? Uling ketiking yato, atin tamong kapatad, ating kang kalupa, ating kang kapara. Nino ren, ding kayabe mo, ding akakit mo, ding kasiping mong ening, sisimba keni, king parokya tama. Inya, ipapanalangin, aliwa mo, ing sarili mong panalangin, iyang lalapit mo kaya. Nune, ing panalangin damo naman ding aliwa, ban kanita, pakiramdaman na laat, ipagkalum na la. Talakad kangan po. Pakamalan kong kapatad, manalangin damo ngeni king Ginoo, king malugod tangi pa, king mitmong ganakang makiramdam ya, karing panalangin daring kayang anak, karing balang kaya doanan, ngayongan pong makibat, Ginoo tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub ing aduan mi. Ulitan niya po. Ginoo, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub ing adwan mi. Para king maglakbe iglesia, banding kayang galame, manatili lang patutu king pakalulu at ganakaning Ginoo, karing sablang komunidad. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo Para karing pamuntok ding bansa, ban maging makabuklat na pilubluban king karelang kasuywan at dapat. Para king ikakayap daring sabla, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalubing aduan mi. Para karing kayanakan, ban mibyebye lang dakilang pamibyebye, agpang karing dala na ning Ginoo, at eyag pang karing pamamaralan na ning yato. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalubing aduan mi. Para king kekatang komunidad, nung makanano tamong tinanggap mga santing abage-bage, ibat king Diyos. Makanyan tala naman sanang idake, ring kayang kalam karing kapuspalad, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalubing aduan mi. Iabetala mo naman po karing kay katamong panalangin, dating makatuking kayaduanan. Para po king kapasalamatan, dari Godofredo Ibarra at Carla Camagay, para king kebaitan anibersaryo ning kebaitan dari Bernice Gabriel David, para king anibersaryo ning kasal dari Melchor at Feli Ebreo, para king especially intenciones dari Emeline Guevara Angeles, Rachel Antolentino, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, Marie Cris Paldeng, Daryl Francis Sanchez, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, Leila Abyog, Evelyn Candelaria, pamilya ng Nida Urquico, Trina Yazon, Mary Manette Pineda, De Joed at Karen Joy Dimitri, Catherine Paldeng, Rica D, pamilya ng Yolanda Ramos. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Reverendo Padre Francis Dizon, Reverendo Padre Reynaldo de la Cruz, Reverendo Padre Israel Garcia, Merla Mangaluz, Cherry Cacnio, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Olga Mangaluz, Josephine Falapox, Demetrio Simon, Pio Cesario Pingul, Felipe Buan Jr., Emmanuel Buan, Arnel Buan, Camila Buan, Jesus Navarro, Joel Redoblado, Justin May Ramos, Will Rafael Sampang, ading sablang kapatid tang masakit. At para kingalananggang kapay na wanda, ring pakamalan tamong may yango na bye, lalong-lalo na di Norma, Eusebio Francisca Emiliano Sr. Celerina, Pamphilo Masangkay, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Gaudencio Morales, Jeremias at Natividad Lacson, Maria Pamintuan, Onofre Villanueva Sr., Lorenzo Diaz, Placida Bansil, Ricardo at Corazon Manyalak,
Hener Ramos, Alegria Miranda, Esther Gangcuangco, Said Teti, Felicidad Mesina, Angelita Haudita, Simeon Manansala, Laureano Bernas, Lucila Bernas, Antonio Luzong, Estrella Tehuco, ading sa lablang kaladwak in purgatorio, adetang alanang makaga nakapakarela, makanyan mo naman. Para po king kaligtasan ng balang metong kaya katamo, laban king pandemyang COVID-19, para king malagwang kapaldananda, ring kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus, para mo naman, king kapayapan daring kaladwa, daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da, ring kaya katamong ganaganang frontliners, ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, tingiran mo ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub ing adwan mi. Oy paming at subanwa, italakad me, ingke kang kayarian, kilub me, at pagkaluban mo keng pusong masampat kikilala, banketa at alastas mi, ingke kang kaburian, at daptan itang ke kang ikatula. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginoo me. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban, uli ng kekang kayapan, tingkap miting tinapay ang pangmikeka. Tinapay bunga ng gabun at pipagalan ng tao para kay kami, magawang tinapay ng biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban, uli ng kekang kayapan, tingkap miting alakay ang pangmikeka. Alakay ba't kingubas at pipagalan ng tao para kay kami, magawang inumana ng kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggapya, arapan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan niya sa aning Ginoo, iting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O iba may miglalang, tanggapan may iting sakripisyong darawon mi, king kaya kang altar, pasulungan mo kami, king kabanalan at ipagkalub mo, ingaduan mi, king kasalbantayanan. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginoo me. Amen. Ing Ginoo manatili yake kayo, At kaya ka, Antimor, iyat na yoring pusuyo, makayat nano, king Ginoo. pasalamatan dayeng Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dagang barati, at numan karino ipa Diyos kingalangang lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong Ginoo me. King dali sa lugod, pag masusyan mi ing kayang kamatayan, king mabiye kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pamanyubling mebye, king ganap pakapanaligan, panayan mi ing panyatang ng mitmong kaligayan. Uli ni ita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kami king alangtok ng dang pamamye kapuriyan keka, at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginoo. Diyos amayupaya, mitmuya ing banwa ating yato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapaladya ing daratang king lagyo ning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan.
Tunay ka pinbanal o iba, kayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalambume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang loob king pamaylasat kamatayan, kinwa na yung tinape at pepasalamat ya keka. Piraso na at binyane ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Iti ang ganakong katawan, amidahon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan, ginawa na yung kalis. Pasibayang beba salamat kay ka. At binyan na yung kalis karing kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya. Ang daya ng bayo at talangang kang tipan. Hami bubu para kay kayo at para karing sablang daw. Ban kita may patawaran na rin kasalanan, dapta niya iti. Bilang gabi gaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. Ginu, kapamirataning kay kang krus at pamanyubling mebye, linigtas mo kami. Ika ing talapagdigtas na ning yato. Inyangin igaganakan mi o iba ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, daraon miya keka iting dinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalirian mo kaming matampang talaga darapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming bagam mo, kingi kami ngan may sulo-sulo, king katawan at dayang Kristo ti buna na kami nganting metong ning banali Espiritu. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco ake kaming Papa, i Florentino ing kay kaming Obispo, ipasyanon kay kaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding anak mong dinorma at hener, ay naus mong meko nakyatiking yato. Antiningking binyag me tela kambe ng Kristo, mirakayanan la naman sa naging kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kabadad ming bepay nawan at manenayang subling mye, ading sablang meyang una mye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pagaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya be ng Maria ing Birhen intuning Diyos, kambe ng San Jose kayang malugod at tapat ay esposo, kaya be ring apostol ding sablang santo, isan Judas Tadeo kay kaming patulunan, at inupad king malmong kaburian king kay kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kay kang anak. King kapamilatan ng Kristo kambe na at kaya, ibang mayupayang tutuka gumning banala Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king halanangga. Amen. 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 Ngani po, ang tibong anak ng inampun, ninggay katamong mapamakalulong Gino, maus tamong inikeya karingamanong tiro na, kay katamong. Ipami hachubanwa, misamban yaing lagyu mo. Datang ke kami, hingkayarian mo, mi pamintuan ning loob mo. Keti suli
pan di banwa ing kakanan mi king aldo ibye mupu king aldo ngeni ampon ipatawad po ing pamikasalami antinaning pamamatawad mi king ninuman ake kami mi kasala mga hemuke paisawul king tukso nunay kabusking maro Amen. Ikabos mo kami o ginuging sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan ngeng banawon me, banking kasaupaning kang pakalulo, parati kang mi kabos king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kay kaming dalapangamos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo payan at ing ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sana babaliktan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan me, ang ponbilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimurin. Ipakit tapungening misasan metong tamo, king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakalulwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakalulwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan. Niyo, ing ginuning kapaldanan, Yesu Kristo, ing kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, mapalad ring mayaws king dulang ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat igkas miyayang amano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Dinatangku ban mikabiyaya ing yato, at mikabiyaya ang labis-labis, nga naning Ginoo.
talakanta. Manalangin tamo. O iba ming malugod, babayo mo kami kapamilatan daring kay kang sakramento. Sopan mo kayang pasalamat kay ka kapamilataning pamibiyebye, king tapat apaman yuyo. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Siklaud tapo. Siklaud tapo. Oratio Imperata. Manalangin tamo. O Diyos sa ibami, lalapit kami kay ka kaniting masipit apa mangailangan me. Aduan me kay kayong kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal ataw. Ipanalangin ming antabayanan mo la ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo la ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyla karing masakit kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawan na. Kumayap na lasa ng malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanamgang kapaynawan, retang meyango na biye. Pagkalam mo kay kaming grasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king akakahayap daring sabla, at ban makasahop kami karetang atsu king pamangailangan. Ipani ka po may keka, ing patuknangan mo na sanang pangakalat na niting virus, at ing pangakabos mi karing takot me. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Kristo ng anak mo, ang mabibiye ampon magari kambe mo, king kameto nganing banalay espiritu, Diyos manggaman king alang-angga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlungo kabanal-banalan na hindu ning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keka king kakulangan me, nun bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Amen. Virhen de los Remedios indu ning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Inginu manatili kay kayo, At kaya ka, antimurin. at bendisyonan ako nganing Diyos sa mayupayang tuto, king lagyo ng iba, ang puning anak, ang puning banalay espiritu. Amen. Ing Santa Misa, miyampang ne, umena ko ngan ngeni king kapayapan ng Kristo. Salamat.